ሰላም ተኸታተልቲ ናይ ቻነል፣ ከመይ ቀኒኹም? ከመይ ትኾኑ? ሰናይ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ምንዮተይ እዩ። ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ሓደ ኣዝዩ ኣገዳሲ ነጥቢ፣ ንሱ ድማ ኣክቹሊ ክልተ ሰለስተ ነጥብታት ኢና ክንርኢ። ሓደ ኢንተርቪው ንመራሒ ናይ ኤሮጳ፣ ንሓገዝ ዝህብ ዴቨሎፕመንታል ኤጀንሲ ናይ ኤሮጳ ዝመርሕ፣ በቲ ድማ መራሒ ናይ ሓንቲ ሃገር፣ ሃገረ ሩዋንዳ ፕሬዚደንት ፖል ካጋሜ፣ ሓንቲ ጋዜጠኛ ክትሓቶም እያ። ኣብዚ ሕቶ እዚ ሓደ በቲ ኣጠማምታኣ፣ ኣዘራርባ፣ እቲ ትሓቶ ዘረባ፣ እቲ ኣገባብ ኣዘራርባ ብዙሕ ነገር ከርእየና እዩ። ካልእ ድማ ካብ ኤሮጳውያን ሓገዝ ክትረክብ ከለኻ ወይ ካብ ካልእ ዓለም ሓገዝ ክትረክብ ከለኻ እቲ ዝጥቀሙሉ ቋንቋ፣ እቲ ንሳቶም ዝጥቀሙሉ ብድዐ ክትርእይዎ ኢኹም ኣብዚ ማለት እዩ። ስለዚ ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ብርቱዕ ዝኾነ ናይ ምልልስ ቃላት፣ ፖል ካጋመ ድማ ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ዝጥቀመሉ ኣጠማምታን ኣዘራርባን ብብዙሓት ኣፍሪቃውያን ብዙሕ ትዕዝብቲ ወይ ካብ ብዙሓት ኣፍሪቃውያን ብፍሉይ ዝተዓዘብዎ እዩ ነይሩ። ኣብ ካልእ እውን ደሊኹም ክትረኽቡዋ ትኽእሉ ኢኹም። ስለዚ ኣብዛ ቪድዮ ሓደ ኣገዳሲ ትዕዝብቲ ክንገብር ኢና። ኣይነግረኩምን እየ ክሳብ መወዳእታ። ኣብ መወዳእታ እዩ ዘጋጥም እቲ ቀንዲ ኩነታት። ላይክ ግበርዎ ነዚ ቻነል፣ ነዛ ቪድዮ ላይክ ግበሩ፣ ፕሊዝ ሰፖርት ግበር እናበልኩ ግዜ ከይወሰድኩ ኣብቲ ኢንተርቪው ክንኣቱ ኢና። ፕሊዝ ኣስተውዒልኩም ስምዑ። ቨሪ ቨሪ ኢምፖርታንት ኢንተርቪው እዚ። For us, perhaps. President Kagame, your country has received a lot of foreign aid, particularly, of course, to help it move on from the 1994 genocide. It's obviously a big question, but what broadly has foreign development brought to Rwanda? Foreign development has brought many things to Rwanda. ሶ እታ መጀመርያ ሕቶ ትቕርበሉ ዘላ፣ ሃገርካ፣ ፕሬዚደንት ፖል ካጋሜ፣ ሃገርካ ካብ ኤውሮጳዊ ናይ ሓገዝ ኤጀንሲ፣ ኣብ ዓለም ገለ ካብቶም ዝዓበዩ ሓገዝ ዝህብ ትካል ናይ ኤውሮጳ እዩ፣ ክሳብ 74 ቢልዮን ንዓመት ሓገዝ ይገብር። ስለዚ ብዙሕ ሓገዝ ዝወሰደት ሃገር እያ። እቲ ምኽንያት ድማ ኣብ 1994 ዘጋጠመ ጀኖሳይድ ወይ ከዓ ጃምላዊ ህልቂት፣ እሱ ዓቢ ፀገም ስለ ዝኾነ ብዙሕ ሓገዝ ትቕበል እያ። እንታይ ለውጢ ኣምፂኡልኩም ኢልካ ትፅበ? እቲ ሓገዝ እንታይ ለውጢ ኣምፂኡልኩም ኢላ ትሓቶ ኣላ። እዚኣ ፅብቕቲ ሕቶ እያ፣ ፀገም የብሉን። ሓገዝ ዝህበካ ክሓተካ እውን ግቡእ እዩ። ስለዚ ንስማዓዮ እሞ ደሓር እዩ ክመፅእ እቲ ኮንፍሮንቴሽን። In fact, from the time of humanitarian emergency situation, they filled that huge gap that was there with what could address those emergencies. And alongside that, and after we had gone through the emergency situation, a lot of assistance came in for our development. And development in this case is a responsibility of two sides. One is we ourselves, the recipient side, but also the donors. And we all come together to make sure that we address the poverty that is experienced, or was experienced in my country, but experienced across our continent. And on our side, we've really got to make sure that we put the necessary, the right infrastructure in place to actually utilize this assistance that comes our way to make the impact on the ground, to enable the country to grow its economy, to also make that growth inclusive. So መጀመርያ ብዕሙቕ ዝበለ እዩ ዝምልሰላ ዘሎ። ሓገዝ ኣብቲ ዝነበረና ኩነታት ምስ ዘጋጠመና ክስተት ክንሪኦ ከለና ሓገዝ ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ ነይሩ። ስለዚ ሓገዝ ክመፀና ከሎ ነቲ ዝነበረ ደረጃ ድኽነት ኣባና ጥራይ ዘይኮነስ ዳርጋ ምሉእ እቲ ክፍለ ዓለም ኣፍሪቃ ዘሎ ድኽነት ማለት እዩ፣ ንዑ ንምእላይ ክንገብር ከለና ብክልተ መንገዲ ክንሪኦ ንኽእል። ሓደ እቶም ተቐበልቲ ህዝቢ ወይ ከዓ ሃገር ንሕና ነቲ ዝመፀና ዘሎ ሓገዝ ብትኽክል ተቐቢልና ኣብ ቦትኡ ከነስግሮ፣ እቲ ዝድለ ዘሎ ፅልዋ ኣብ ናትና ኩነታት ድኽነት ማለት እዩ፣ ንዑ ንምእላይን ነቲ መነባብሮ ናይቲ ህዝቢ ካብቲ ዘለዎ ንምምሕያሽን ዘድሊ ትሕተ ቅርፃዊ ምድላዋት ክንገብር ክንክእል ኣለና። ብመንፅሩ ድማ እቲ ዝህበና ዘሎ ኣካል፣ ሓገዝ ዝህበና ዘሎ እውን ብትኽክል ነቲ ስራሕ ክቆፃፀርን ምሳና ብቐረባ ክሰርሕና ኣለዎ። ስለዚ ክልተ ገፃት ዘለዎ እቲ ሓገዝ እናበለ ይምልሰላ ኣሎ። ብትኽክል ኣገዳሲ ሓበሬታ እውን እዩ። And continued partnership between the recipient and the donor countries is extremely important. And we have to be looking at not just the volume of what is flowing, but also the quality of the outcomes. Now, a couple of years ago, I think it was 2016, you said that it was time for your country to set a deadline to end its dependency on foreign aid. That's not happened yet. Rwanda is still receiving a lot of development funds. I think it was over a billion US dollars in 2016. Have you fixed a deadline as such? So ከምኡ ኢሉ፣ ቅድሚ ናብዚኣ ሕቶ ምእታው እንታይ ኢሉ፣ እቲ ንገብሮ ዘለና ሓገዝ ወይ እቲ ዝግበር ዘሎ ክልቲኦም ወገናት ወሃብን ተቐባልን ብሓደ ሓቢሮም ክሰርሑ ክኽእሉ ኣለዎም። እቲ ዝግበር ዘሎ ብብዝሒ ክንድዚ ሰብ ሓጊዝና ዘይኮነስ ዕምቆት ናቱን ኳሊቲ ናቱን ድማ ክረጋገፅ ክኽእል ኣለዎ ኢሉ። ቀፂላ ኣብ 2016 ኣቢልካ ሩዋንዳ ካብ ናይ ደገ ሓገዝ ወይ ካብ ኩሉ ሓገዛት ናፃ ክትከውን ክትክእል ኣለዋ ዝብል ሓሳብ ጌርካ ነርካ ወይ መብርሂ ሂብካ ነርካ ወይ መግለፂ ሂብካ ነርካ። እንተኾነ ክሳብ 2016 እንተርኢናዮ ክሳብ ፍርቂ ቢልዮን ዝኸውን ሓገዝ ወሲድኩም ነርኩም። ስለዚ ዴድላይን ገደብ ግዜ ጌርካ ዶ መዓስ እዩ እቲ ሓገዝ ጠጠው ክብል ትብሎ ዘለኹም፣ እቲ ትብሎ ዘለኻ ሓገዝ ጠጠው ናይ ምባል ክእለሲ መዓስ ክትገብሮ ኢልካ ትሓስብ ኢላ ብርትዕቲ ሕቶ ትሓተላ። ንስማዓዮ ሕጂ። Not really. I think sometimes people just misinterpret what is being said for various reasons. But the bottom line here for us is, can we utilize aid that is given to us properly to the point that we build the foundation necessary for our people to keep doing what they ought to do that falls within their aspirations and be able to stand on their own feet? I think the principal standard, as we know it, in our case, at least that is our ambition, is to make sure that as we get more aid, we keep needing less and less aid. So it's a deadline that will fix itself, perhaps. Yes, you can't really put a date on this and say, by this day, I will. No, but So እንታይ ይብላ ኣሎ? ሓደ እዚ ዘረባ እዚ መብዛሕትኡ ግዜ እቲ ሚድያ ዝተባህለን ዘይተባህለን ወሲዱ ንዝተፈላለየ መዓላ እዩ ዝጥቀመሉ። እቲ ሕቶ ግን ንብል ዘለና እቲ ህዝብና ክሕገዘሉ ዝኽእል ወይ ካብቲ ዘለዎ መነባብሮ ንክዕረየሉ ዝኽእል እቶም ክሕግዙ ዝኽእሉ ክሕግዙሎም። እቲ ዕላማ ድማ እንታይ ይብላ ኣሎ? እቲ ህዝቢ ምስ ሓገዝካዮ ነቲ ዘሎ ሓገዝ ተጠቒሙ ህይወቱ ቀይሩ ኣብ ኩነታት መነባብሮ እንተስተኻኺሉ ምስ ግዜ እቲ ህይወቱ ብመሰረቱ ካብ ታሕቲ እናዓረኻዮ እንተመፂኻ ካብ ግዜ ናብ ግዜ እቲ ዝደልዮ ሓገዝ እናጎደለ እናጎደለ እዩ ክኸይድ። ስለዚ እቲ ንሰርሖ ዘለና እቲ ዝመፅእ ዘሎ ሓገዝ ብትኽክል ወሲድና ንረብሓ ናይቲ ህዝቢ ነውዕሎ እንተለና ንዑ ድማ ትካላዊ ኣሰራርሓ ጌርና ብፅቡቕ ተሰሪሕናዮ ምስ ግዜ እቲ ህዝቢ ህይወቱ እናተቐየረ ኣካይዱን ኣነባብሮ እናተቐየረ ስለ ዝኸይድ እቲ ዘድልዮ ሓገዝ ድማ እናጎደለ ክኸይድ እዩ ኢና ንብል ዘለና ይብል ኣሎ ማለት እዩ። But it's a kind of ambition and framework which you have to operate in. But ነዚ ድማ ከምዚ ዕለት ክንድዚ ሰዓት ክንድዚ ወርሒ ክንድዚ ዓመተ ምህረት ከምዚ ኢልካ ገደብ ከተውፅኣሉ ትኽእል ኣይኮነን ዘስምዕ ዘረባ ይዛረብ ዘሎ። It's not a switch on and off kind of situation. Commissioner Mimica, at the EU level, there's something new called the Africa EU Alliance, which we're told involves a shift from aid in the traditional sense to encouraging investments. Now, private entities were always able to make investments in any country if they wanted to. What's different about this? Yes, Europe. እታ ሕቶ ናብቲ ናይ EU ኤውሮጳ ሕብረት ኮሚሽነር ትመፅእ ዘላ ሓላፊ ናይቲ ሓገዝ ዝህብ ትካል ናይ ኤውሮጳ ማለት እዩ። ኤውሮጳ ወይ ከዓ ኤውሮጳ ሕብረት ነቲ ቀደም ዝኽተሎ ዝነበረ ናይ ምሕጋዝን ናይ ምድጋፍን መደብ ብኢንቨስትመንት ደረጃ ንክቕይሮ ኣብ ዝሓስበሉ ዘሎ፣ እዚ ማለት ድማ ኣክንዲ ስቕ ኢልካ መፂእካ ረድኤት ናይ እኽሊ ድዩ ናይ ገለ ድዩ ናይ ሕክምና ድዩ ካብ ትህብ ብትካላዊ ኣሰራርሓ ኣብቲ ፕራይቬት ሴክተር ኣብቲ ኢኮኖሚ ኢንቨስት ብምግባር ዕድላት ናይ ስራሕን ናይ ምዕባለን ብምፍጣር ቴክኖሎጂ ብምስግጋር ቁጠባ ናይቲ ሃገርን መነባብሮ ናይቲ ህዝብን ህይወት ናይቶም ኣህዛብን ክትቅይረሉ ትኽእል መንገዲ እዚ ከመይ ይኸይድ ኣሎ ወይ ከመይ ይመስል ትብሎ ኣላ። Europe and Africa are really two twin continents, I would say. And there are a lot of good reasons and arguments to explain why we are so interlinked politically, economically, in investment, in trade, in many other areas. And we are really developing a strong partnership between Europe and Africa. But so it's about changing the relationship. But yes, what we wanted to do with launching the idea of alliance on sustainable investments and job is to strengthen the economic dimension of our alliance, of our partnership. And therefore, we would like to move much more towards the support of a private sector investment in creating new jobs in Africa. But it's not only about creating jobs, it's also about employability, improving the educational and health system. Human development is so important, as important as employment. Employability is equally important. That's what we are focusing on. And when we're talking about So እንታይ ይብል ፀኒሑ? ኤውሮጳን ኣፍሪቃን ኣዝዮም ዝተሓላለኸ ዝምድና ዘለዎም ወይ ከዓ ኣዝዮም ዝተሓላለኸ ቅርበት ዘለዎም ክልተ ኮንቲነንት እዮም። ብርግፅ እቲ ምትሕልላኽ ናቶም ብምቅርራቦም ጥራይ ዘይኮነስ ናይ መግዛእቲ ታሪክ እውን ዘተኣሳስሮም ኣይጠቕስዎን እዮም ብዙሕ ግዜ። እዚ ኤውሮጳ ሓደ ካብቲ ዘይተኣደነ ፀጋታት ናይ ኣፍሪካ ባሕቂቃ ብሓይሊ ንህዝቢ ጨፍጪፋ ዝተጠቀመትን ዝሃብተመትን ክፍለ ዓለም ናይ ዓለምና እያ። ነዚ ኣይጠቕስዎን እዮም እቶም ፖለቲከኛታት ናይ ኤውሮጳ መብዛሕትኡ ግዜ። ኣፍሪካውያን ግን ቀዳማይ ክንጠቕሶ ዘለና እዩ። ብምቕፃል እዚ ካብ ኮነ ካብቲ ቀደም ንገብሮ ዝነበርና ኣካይዳ ብምቕፃል ሕጂ ኣብ ፕራይቬት ሴክተር ኢንቨስትመንት ናብ ኤውሮጳዊ ሕብረት ዝኾነ ይኹን ሓገዝ ወይ ገለመለ ኣብ ከምኡ ትነጥፉ ዘለኹም እዚ ሓሳብ እዚ ፅቡቅ ጌርኩም ከተህብትምዎ ድማ ብትሕትና ሓትት። So ኤውሮጳዊ ሕብረት ኣብቲ ፕራይቬት ሴክተር ማለት ኣብ ካምፓኒታት፣ ኣብ ትካላት፣ ኣብ ማሕበራት ንቁጠባ ከበራብር ዝኽእል ኣብኡ ኢንቨስት ንክገብር፣ እዚ ግን ኣብቲ ትካላት ጥራይ ብኢኮኖሚ ጥራይ ዘይኮነ ቀንዲ ኣብ ትምህርቲ ዓቕሚ ሰብ ናይቲ ህዝቢ ወይ ናይ ሃገራት ንምቕያር ከምኡ እውን ጥዕናዊ ደረጃ ናይቲ ህዝቢ ጥዕና። ስለዚ ቀንዲ ኣተኩሮ ናቶም ዕድል ናይ ስራሕን ነቲ ኢኮኖሚ ኦፖርቹኒቲ ንምፍጣር ጥራይ ዘይኮነስ ነቲ ኳሊቲ ናይቲ ሕብረተሰብ ብትምህርቲ ይኹን ብጥዕና ፅቡቕ ንክኸውን ናብኡ ዘተኮረ ኢንቨስትመንት ክንገብር ኢና ንመርፅ ዘለና ይብል ኣሎ። ንቐፅል። Private sort of investment coming into this. Can the EU be sure that that money will be going in favour of the same goals as the public money would be from the EU? We have developed a strong dialogue with our partners, especially in Africa, and all our development projects are really geared by the sense of ownership that we would like to develop in our partner countries, because you cannot succeed in eradicating poverty and in meeting and reaching the development goals if there is not a strong political leadership, clear political vision, and a strong ownership of the development, economic and political processes in the country. So we really want to do it not as a European input or European recipe for the development projects in our partner countries, but to have it as a joint effort that supports and accompanies the development priorities of partner countries. Very, very good point. እንታይ ይብል ኣሎ? ሕቶ ናቱ እንታይ ኢላቶ? ሕጂ እቲ ሓገዝ ክንህብ ከለና ኣብ ፕራይቬት ሰክተር እንድሕር ኮይኑ ተኣተኩሮ ናይ ኤውሮጳ፣ እቲ ፕራይቬት ሰክተር ድማ ካልእ መንገድታትን፣ ፅንሕ ኢላ እውን ክትሓቶ እያ ነቲ ፕሬዚደንት ናይ ሩዋንዳ፣ ካልእ ምርጫታትን ካብቲ ናይ መንግስትን ናይ ኤውሮጳዊ መንግስቲ ዝደልዮ ነገር ክወፅእ እንተኽኢሉ እንታይ ክኸውን ይኽእል ንዝብሎ ዘሎ መጀመርያ ኢልዋ። እንታይ ኢልዋ? ንሕና ሓገዝ ክንህብ ከለና ኣብዚ እዋን እዚ ብዘለና ደረጃ ድኽነት ናይ ሃገራት ክንኣሊ እንድሕር ኮይና ምስቶም ሓገዝ ዝቕበሉ ዘለዉ ሃገራት ጥቡቕ ዝምድና ክንገብር ኣለና። ንሕና መፂና ከም ዝግበሩ ዝግበሩ በዝግበሩ ዘይኮነስ ንሳቶም ፖለቲካውን ቁጠባውን ባህግን ድሌትን ሕልምን ክህልዎም ክኽእል ኣሎ፣ ራእይ ክህልዎም ኣሎ። እዚ ማለት ድማ ነቲ ዝወሃቦም ሓገዝ ሙሉእ ብሙሉእ ተቐቢሎም ኦውነርሺፕ ይብላ ፀኒሑ፣ ነቲ ሓገዝ ተቐቢሎም ነቲ ቁጠባ ናቶም፣ ነቲ ሕብረተሰብ ናቶም፣ ነቲ ኩነታት ኣብ ምትግባሩ ክጓየዩ ክኽእሉ ኣለዎም። ስለዚ እቲ መፂኻ ነዚ ግበሩ ከምቲ ቀደም ንገብሮ ነበርና ናትና ሰብ ሰዲድና ንገብሮ ዘይኮነስ እተን ሃገራት ሙሉእ ሓላፍነት ወሲደን ነቲ ዘሎ ሃብቲ ንክሰርሓሉ መንገዲ ናብቲ ትኽክል ዕላማ ንኸውዕሎ ዝኽእላሉ መንገዲ ዳያሎግ ዲስካሽንስ ክንገብር ክንክእል ኣለና ይብላ ኣሎ። እዚኣ ድማ ብትኽክል ሩዋንዳ ፕሬዚደንት ናይ ሩዋንዳ ፅንሕ ኢሉ እውን ክብለይ ኣብ ሩዋንዳ ዝተኸተልዎ መንገዲ እዩ። ሩዋንዳ ሓገዝ ክወስዱ ከለዉ መፂኦም ድሌቶም ክገብሩ ኣየፍቅደሎም እዩ ካጋመ። ብተደጋጋሚ እውን ምስኦም ዝሰሓሓብ። እቲ ሓገዝ ኣቡና ክትዕዘቡ ትኽእሉ ኢኹም፣ ንሕና ግን ሙሉእ ብሙሉእ ከነተግብር ክንክእል ኢና። ዝኾነ ሳንቲም ዝሃብኩማ ድማ ኣበይ ውዒላ ብግሉፅነት ክንሕብረኩም ኢና ኢልዎም። ስለዚ ምሳቶም ኮፍ ኢሉ እዩ መመፂኹም ድሌትኩም ግበራ ይብሎም እዩ። ብጣዕሚ ኣብዚኣ ብብዙሓት ኣፍሪቃውያን ናእዳ ዘትረፈ እዩ ካጋመ። ብዙሕ ሓገዝ ይረክብ፣ ግን ነቶም ዝሕግዝዎ መሊፆም መፂኦም ድሌቱ ክገብሩ ኣብቲ ሃገሩ ኢቭን ዲሞክራሲ ዶ ፅንሕ ኢላ እውን ዲስካሽን ክመፅእ እዩ። ሓገዝ ስለ ትቡኒ ድሌትኩም ክዝውሩኒ ኣየፍቅድን እየ ዝብል ኣረዳድኣ ዘለዎ መራሒ እዩ። ስለዚ ንስማዕ እዩ። ሕጂ ኣገዳሲ እቲ ሕቶታት እናበርትዐ ክኸይድ እዩ። እቲ ኮንፍሮንቴሽን ወይ ምስሕሓብ ድማ ሕጂ ክትርእይዎ ኢኹም። Going back to you, President Kagame, Rwanda is often held up as an example of a country that, of course, partly through this development support, has seen greater economic growth, stability. However, recently some social indicators in Rwanda have been dropping off. For example, some World Bank data shows that secondary school enrollment is dropped down to 36%, and 38% of children aged under 5 are said to be in chronic malnutrition, which is among one of the highest levels in the world. Considering the favourable economic data and development that we've seen in Rwanda, how is this development backslide on those social indicators coming about? Well, to begin with, So here it comes. ኣብዚኣ ረኣዩ ሕጂ። እዚ እቲ ፀገም ናይዚ ምዕራባዊ ዓለም ገና ከይጀመረ ከሎ ከእንፍተልኩም። እንታይ ትብሎ ኣላ? ሕቶ ናታ ቤን ከጥቅዕ ኢላ ነዊሕ ምድላው ዝገበረት እያ። ዋላ ተጠማምታ ኩሉ ክትሪኦ ከለኻ። So እንታይ ትብሎ ኣላ? ኣብ ዝሓለፈ ከም ዝረኣናዮ ቁጠባ ናይ ንሩዋንዳ ተቐይሩ፣ ብዙሕ ፅቡቕ ነገር፣ ስታቢሊቲ፣ ዕቤት፣ ገለመለ ኩሉ ኣሎ። ንዑ ኣይትጠቕሶን እያ። ተረዲኹምኒ? ነቲ ፅቡቕ ነገር ኣይትጠቅስን እያ። ትኺላ፣ እዚ ማለት እቲ ናታ ናራቲቭ ናይ ፍራንስ 24 እዩ። እቲ ኦዲየንስ ናታ ነቲ ሕማቕ ጥራይ ክሰምዕ ስለ ትደልዮ ናብቲ ሕማቕ ትጓየ ኣላ። ንሱ ድማ ኣብ ናይ ወርልድ ባንክ ዝወፀ ሓበሬታ ናይ ሰከንደሪ ዝተመዝገቡ ተምሃሮ ጎዲሉ፣ ኣመጋግባ ወይ ከዓ ማልኑትሪሽን ወይ ከዓ ፅቡቕ ምግብና ናይ ህፃናትን ናይ ህዝብኻን ድማ ይጎድል ኣሎ። ስለዚ እዚ ብኸመይ ክትገልፆ ትኽእል? ምስቲ ኩሉ ሓገዝ ትረኽቦ ዘለኻሲ ከመይ ገይሩ እዚ ክጎድል ክኢሉ ትብል ኣላ። So ሕጂ ንስማዕ እቲ ቁሩብ ዘይሰማዕኩማ፣ የቐልጥፎ ኣለኹ ነዊሕ ስለ ዝኾነ ግዜ ንኽንከስብ ኢለ። Considering the favourable economic data and development that we've seen in Rwanda, how is this development backslide on those social indicators coming about? Well, to begin with, it's not backsliding. It's not dropping of, you know, these numbers. It's actually that the situation has been bad from the beginning. And our situation has been such that almost everything is a priority or has been a priority. So we have had to do too many things at the same time. And in that case, we have made good progress in some sectors, and we have been slow on others. But the two areas that you have referred to are things we are now paying much attention to, and we want to make sure that we register a significant progress on them in the next few years, in a short time. And already, the mechanisms and the money and everybody is ready to go. We are actually working on it as we speak. So it's not that anything has gone down. No, it's that everything almost has been down. We're just trying to lift things up. And There is, as we were saying, a question. So እታ ሕቶ ረኣይዋ እንታይ ኢልዋ? ዝኾነ ነገር ንሕና ንገብሮ ዘለና ኣብ ዓድና ንታሕቲ ገፁ ዝኸደ የለን። እንታይ ደኣ ካብ ኣዝዩ ሕማቕ ኩነታትን መሰረትን ስለ ዝተበገስና፣ እቲ መጀመርያ ክንብገስ ከለና ድማ ዝተፈላለዩ መንገድታት ንኩሉ ክንዕርይ ነይሩና። ስለዚ ኩሉ ኣብ ሓደ ግዜ ክትዕርዮ ኣይትኽእልን ኢኻ። ኣብቶም ንሕና ኣተኲርና ዝሰራሕናሎም ለውጢ ጌርና ኣለና፣ ንቕድሚት መፂና ኣለና። እቶም ተሪፎም ዘለዉ ግን ንታሕቲ ዝወረዱ ኣይኮኑን። እሳቶም ከምቲ ዝድለ ኣይሃብናዮም ፀኒሕና። ሕጂ ድማ ካብቲ ሓደ ናብዚኣቶም ድማ ሞር ኣተኲርና ተበጊስና ኣለና። ንዓታቶም እውን ንላዕሊ ገፅና ከነምፅኦም ኢና። ስለዚ እቲ ሓደ ሓጓፍ እቲ ሓደ ሕማቕ ኣይኮነን። ንኩሉ ኣብ ሓደ ግዜ ክትገብሮ ኣይትኽእልን ኢኻ። እቲ ዝገበርናዮ ንቕድሚት መፂኡ ኣሎ። እቲ ተሪፉ ዘሎ ድማ ቀዳምነታት ብምሃብ ክንሰርሓሉ ኢና እናበለ ኣዝዩ ሩዋንዳ እሳ ወይ እዚ ወይ እቲ ስለ ዝበለ ዘይኮነስ ዳርጋ ብዓለም ደረጃ ዝበለፀ ቁጠባዊ ዕብየት ትገብር ዘላ፣ ብገንዘብን ብኢኮኖምን ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ኣነባብራ ናይቲ ህዝቢ፣ ኣብ ትምህርቲ፣ ኣብ ካልእ፣ ኣብ ቴክኖሎጂ፣ ኣብ ዝተፈላለዩ ፅቡቕ ትግስግስ ዘላ ሃገር እያ። ብዙሕ ሓገዝ እያ ትረክብ። እቲ ሓገዝ ግን ኣብ ብዙሓት ካልኦት ሃገራት ካብኣ ዝበዝሕ ሓገዝ ዝረኽባ ኣለዋ እየን። ብትኽክል እቲ ሓገዝ ኣብ ግብሪ ዝሰርሓሉ ዘሎ ዓዲ ድማ ሓንቲ ካብኣተን ሩዋንዳ እያ። ኣገይን ሓገዝ ከም ዝወስድ ንሱ ይቕበል እዩ። ኣብ ብዙሕ ቦታታት እውን ተዛሪቡ ኣሎ። ስለዚ ሓገዝ ኣይኮነን ሓጢኣት፣ እቲ ሓገዝካ ኣብ ምንታይ መዓላ ይውዕል እዩ እቲ ቀንዲ ኣገዳሲ። ሕጂ እቲ ፀገም ሓገዝ ምስ መፀ እንታይ ሕቶታት የስዕብ ክንርኢ ኢና ፅንሕ ኢልና። About the focus on which areas of development, where to put money. We know that Rwanda had a debt write-off in 2006. It has taken on quite a lot of debt since then, about 50% of GDP. And there are some major public investments based on this borrowed money that have been questioned, such as investments in Rwanda Air, which has a $50 million annual deficit, or perhaps the £30 million sponsorship deal with Arsenal Football Club for Visit Rwanda. Just in light of this sort of acknowledgement of the development needs in Rwanda, is your government perhaps due a rethink on where it's spending this borrowed money on these projects that perhaps it's hard to see where the benefits are for the people of Rwanda? I think So look at this question now. እንታይ ትኸውን ዘላ? ኤክስፐርት ኮይና እያ ትዛረብ ዘላ። ሩዋንዳ ኣብ 2006 ብዙሕ ዕዳ ስለ ዝነበራ ገለ ካብተን ሕድገት ናይ ዕዳ ዝተገበረለን ሃገር እያ ነይራ። ካብኡ ጀሚራ ድማ ሕጂ እውን ብዙሕ ዕዳ ሒዛ ገይራ ኣላ ይብላ ኣሎ። ክሳብ 50 ፐርሰንት ናይ GDP ትብሎ ኣላ። ኦኬ፣ 50 ፐርሰንት ማለት ብደረጃ ዓለም ኣዝዩ ንእሽተይ እዩ። በዓል ኣሜሪካ ልዕሊ 100 ፐርሰንት ናይ GDP ናቶም እዩ ዘሎ። ስለዚ 50 ፐርሰንት ብዙሕ እዩ፣ ግን ዕዳ ተደምሲስልኩም ሕጂ እውን ትድይቡ ኣለኹም። ገለ ካብቲ ትገብርዎ ዘለኹም ኢንቨስትመንት ድማ ነቲ ንሳቶም ዝገብርዎ ዘለዉ ቁጠባዊ፣ ንፕሬዚደንት ናይ ሃገር እያ ትብል ዘላ፣ ትወስድዎ ዘለዎም ስጉምትታት እዚ ኩሉ ቁጠባዊ ዕቤት ዘምፅኡ ኣለዉ እናተባሃለ እናተዘርበ ከሎ እሳ ንኣብነት ገለ ገንዘብሲ ኣብቲ ሩዋንዳ ኤየር ዝበሃል ኢንቨስት ጌርኩም ንሱ ድማ መዓት ክሳራ ኣለዎ። ከምኡ እውን ኣብ ናይ ኩዕሶ እግሪ ስፖንሰርሺፕ ትገብሩ ኣለኹም ነቲ ብራንድ ናይ ሩዋንዳ ዝብል ንምባል እስስ ከመይ ገይሩ ቅኑዕ ክኸውን ዝኽእል? ህዝብኹም ገና ኣብ ድኽነትን ገለን ከሎሲ እዚ ትገብርዎ ዘለኹም ናይ ኢንቨስትመንት ስትራተጂስ ፅቡቕ ድዩ ኢላ ከምዚ ሓውሲ ንዕቀት ዝተሓወሰ ሕቶ እያ ትሓቶ ዘላ። እቲ መልሲ ክንርእዮ ኢና ሕጂ። I think there are people who don't invest their time in reading what is happening. In Rwanda, there is no such a problem. One, I have to inform you that our borrowing capacity is actually still huge. It's not at 50%, as you say, it's actually about 32%. So we still have that gap of about 18%. But it's not about how much the country's borrowing, it's about where the borrowed money is being put. That's what I'm saying. But I'm starting with that because you are the one who brought up the issue of the debt. But going to specific areas, if you look at, for example, how much ground we have covered in ensuring that the country is food secure. It is for the first time in the life of our country that we are now food secure and have registered growth in the area of agriculture. That means being able to feed our people and even for export. That's one. If you look at how much we spend in our national budget on health, by the way, the health outcomes are the best in terms of where we have been and where we are. The most significant change in the health sector that you can talk about in the whole world. It's not just about Africa. That's one. So you feel you're spending your money So እንታይ ይብላ ኣሎ? መጀመርያ እቲ ብዛዕባ ዕዳ ትዛረብዮ ዘለኺ፣ ዕዳ ናትና 32 ፐርሰንት ከምቲ ስኽ ትብልዮ ዘለኺ ኣይኮነን። ናብቲ 50 ፐርሰንት ንክንበፅሕ እውን ክሳብ 12 ፐርሰንት ኣለና። ኖ፣ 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 ከምኡ ማለተይ ገለ ኣይኮንኩን። ሕቶ ስኺ ከምፂእኽዮ፣ ስለዚ ክምልሰልኪ ክኽእል ኣለኒ እናበለ ትርር ዝበለ ቋንቋ ተጠቂምላ ኣሎ። ብምቕፃል ኢልዋ፣ ንሕና ገለ ካብታ ኣብ ሕብረተሰብ ኣብ ሃገርና ዝገበርናዮ ፅቡቅ እንተሎ ብመግቢ ነብስና ክኢልና ኢና። ሓገዝ ተዋሂብና ገለ፣ ግን ኣብዚ እዋን እዚ ብሕርሻዊ እቶት ናትና ነብስና ዝኸኣልና ሃገር ኮይና ኣለና። ንደገ እውን ክንሰድድ ጀሚርና ኣለና ይብላ ኣሎ። ካልኣይ ኣብ ጥዕና ዝበለፀ ምዕባለ ናይ ጥዕና ሕብረተሰብና ክንክን ናይ ጥዕና ክረክብ፣ ዝበለፀ ቀረብ ናይ ሕክምናን ክንክን ናይ ጥዕና ንክረክብ ብደረጃ ኣፍሪካ ጥራይ ዘይኮነስ ምስ ናይ ዓለም እውን ዝወዳደር ደረጃ ናይ ጥዕና መዝጊብና ዘለና ኢና ብዓዲ ይብላ ኣሎ። ስለዚ እዚ ኩሉ ኣፍ ልቡ ነፊሑ ዝዛረበሉ ዘሎ ድማ ንዕኡ ዝገልፅ ንዕኡ ሰፖርት ዝገብር ዴታ እውን ስለ ዘሎ ሕጂ ክትሰምዕዋ እዮም ከመይ ኢላ እትው እትው ክትብሎ ክትጅምር እያ። Money in the right places. Absolutely, we are spending our money in the so you እንታይ ትብለላ? ስለዚ እቲ ገንዘብናስ ኣብ ትክክል ቦታ ንገብሮ ኣለና ኢልካ ዲኻ ትኣምን ትብለላ። Listen, okay. People are confusing. I mean, if they should, for example, even with the money we put in Arsenal football and so on, I think people just, this is why I said people don't have time to think and relate things. We have actually registered benefits. If you look at how much money is coming in through tourism and relate it with, you know, what has been the attraction and by what means, actually this investment has superseded the money we put in by many factors, and the benefits are real. They are there. We can count numbers. We are now getting 1.2, no, 1.3 actually now, tourists every year in Rwanda, from down like 400,000. So it has more than, or more or less, tripled. So I don't know what people are talking about, but the results. Listen, this is the answer. ብትኽክል ኢንቨስትመንት ክገብሩ ከለዉ ሃገር ወይ ድማ ሩዋንዳ ዝወሰደቶ ስጉምቲ ነቲ ብራንድ ወይ ከዓ ሽም ናይ ሩዋንዳ ቪዚት ሩዋንዳ ዝብል ኣብ ኣርሰናል ከምኡውን ኣብ PSG ኣብ ገለ ካልኦት ብዙሕ ብዝገበርዎ መንገዲ እንታይ ገይሩ? እቲ ኢንቨስትመንት is actually very very smart. ኤርላይን ምሂዙ፣ ምክንያቱ ኤርላይን ክሳብ ዘይብልካ ካልኦት ኤርላይንስ ነቲ ናባኻ ዝመፅእ ቱሪስት ኣሲስት ክገብርዎ ኣይክእሉን እዮም። ሓደ ካብቲ ንቱሪዝም ናይ ኢትዮጵያ ዝለዓለ ዝገበሮ ኢትዮጵያን ኤርላይንስ እዩ። ዱባይ ኣብ ናይ ዓለም ዝለዓለ ወይ ከዓ ኢማራት ዝለዓለ ቁጠባዊ ዕቤት ንኸመዝግቡ እቲ ዝለዓለ ተራ ዝተፃወተ እንታይ እዩ? ኢማራት ኤርላይንስ፣ ኢትሓድ ኤርላይንስ። ምክንያቱ ካብ ኩሉ ዓለም ብዝበለፀ መንገዲ ቱሪስት ናብታ ዓዶም ክመፅእ ስለ ዝገበረ ንዓታቶም ምሳቶም ክወዳደሩ ካልኦት ኩሎም ኤርላይንስ ድማ ናብኡ ገይሮም። ሲንጋፖር ቀደም ሲንጋፖር ኤርላይን ሓደ ካብቶም ዝበለፁን ዝኸበሩን ኤርላይንስ ኣብ ዓለም እዩ። ስለዚ ሓደ ካብቲ ቀንዲ ኣብ ቱሪዝም ክትዕወት ኮይንካ ብፍላይ ኣብ ቁጠባ እውን ኤርላይንስ ናትካ ክህልወካ ኣገዳሲ እዩ። This is very very important. እንታይ ኢልዋ ሕጂ? ኤርላይንስ ዝገበርናዮ ፕላስ እቲ ናይ ስፖንሰርሽፕ ናይ ነቲ ብራንድ ናይ ሩዋንዳ ዝገበርናዮ ኣድቨርታይዝመንት ልዕሊ እቲ ዝገበርናዮ ዕፅፍን ድርብን መኽሰብ ጌርናሉ። 400,000 500,000 ቱሪስት ዝመፁና ዝነበሩ 1.2 ሚልዮን ቱሪስት ክመፁና ክኢሎም። ምክንያቱ ኤርላይንስ ኣለዎም። ሩዋንዳ ፅብቕቲ ምዃና ሰላም ምዃና ድማ ብኣድቨርታይዝመንት ገይሮም ነቶም ቀንዲ ፅቡቕ ቱሪዝም ገንዘብ ከምፅኡ ዝኽእሉ ኤውሮጳውያን ይስዕብዎም ኣለዉ። ክመፁ ከለዉ ግን ኤርላይንስ ዘይብልካ ኮለል ክብሉ ስለ ዘይጥዕሞም ኣይመፁኻን እዮም። ስለዚ ንሕና ንገብሮ ዘለና ብቁፅሪ ቸክ ጌርካ ክትረኽቦ ትኽእል እዩ። ነቲ ሪፖርት እቲ ዝግበር ዘሎ ከየንበብኪ ነቲ ገንዘብ ጥራይ ቁንጭል ኣቢልካ ክትነቅፍ ምፍታን ግን ጌጋ እዩ ይብላ ኣሎ። Very very important. On the ground say completely different things. Even in education, where we still have to make a lot of improvement. In fact, the access that we have in Rwanda to education by our people is the highest in sub-Saharan Africa. But improving secondary school enrollment, for example, is that a goal for you? Now we are, absolutely. Now we are working on the quality of that education, because education is not just about access, it's also about quality. That's what we are working on. And we are putting money where that is going to be significantly improved. We're looking at some, of course, you know, there are many sort of those on the ground aspects we can look at in the economy, but a more kind of overarching aspect, one of the UN Sustainable Development Goals, you mentioned there are 17 of them. One of them is promoting peace, which of course has returned to Rwanda, as we've seen, justice for all and strong institutions. Now, on that second point, justice for all, you know, it seems to demand that a country's human rights record be examined. Commissioner Mimica, the EU annual report on human rights for 2018, focusing on Rwanda, said that there are continued reports of serious violations of civil and political rights. How much is that a concern for you when it comes to providing development funding and investment? So እንታይ ትብለላ? I think ዓጢቓትሉ እያ መፂኣ ነይራ ነቲ ፕሬዚደንት ናይ ሩዋንዳ። እቲ ኻቲ ገንዘብ ዝህብ ስለ ዝኾነ ገንዘብ ዝህብን ገንዘብ ዝቕበልን ኮይና እንድያ ነቲ ንኽነቕፎ ክገብር ዝኽእል ሕቶታት እያ ትሓቶ ዘላ። So እንታይ ትብለላ ሕጂ እቲ ሕቶ ናታ? ኣብ ሩዋንዳ ሲ እቲ ሰብኣዊ መሰላት ኣብ መጀመርያ ካጋመ እንታይ ኢልዋ ነይሩ? ኣብ ደረጃ ትምህርቲ እውን ከም ሕቶ ወይ ከም ነጥቢ ኣልዒልክዮ ነይርክ። ደረጃ ትምህርቲ ናትና ኣብ ሳብ ሰሃራን ኣፍሪካ፣ እቲ ኣፍሪካ ካብቶም ዓረብ ንታሕቲ ዘሎ እቲ ዝበለፀ ትምህርቲ ዘለና ኢና። ዋላ እኳ እቲ ዝርግሐ ናትና ከምኡ ከምቲ ዝድለ እንተዘየሎ፣ ሕጂ ግን እቲ ዝርግሐ ዘይኮነስ ኣብቲ ብሉፅነት ኳሊቲ ናይቲ ትምህርቲ ንሰርሕ ኣለና ኢልዋ ነይሩ። ብምቕፃል ሕጂ እንታይ ትብሎ ኣላ? ሓደ ካብቲ ኣገዳስነት ናይቲ ሓገዝ ወይ ከዓ ኤውሮጳዊ ሕብረት ዝጥቀመሉ ቅድመ ኩነት ወይ ኣገዳሲ ነጥቢ እንታይ እዩ? ፍትሓውነት ወይ ከዓ መሰል ንካልኦት ሂማን ራይትስ ሰብኣዊ መሰላት ንምሕላው እዩ። ሩዋንዳ ድማ ኣብ 2018 ሲሪየስ ዝኾነ ፖለቲካውን ካልእ ግህሰት ናይ ሰብኣዊ መሰላት ኣለዋ እናበለት ትዛረበላ። ስለዚ ነቲ ሓገዝ ዝትረኽቦ ካብ ኤውሮጳዊ ሕብረት ክሳብ ክንደይ ክፀልዎ ይኽእል ወይ ብኸመይ ትርእዮ ኢላ እያ ትዛረቦ ዘላ። ገጽ ናይ ፕሬዚደንት ናይ ሩዋንዳ ሪኢኹም ኣለኹም፣ ናይዚ እውን ትርእይዎ ኣለኹም። ሕጂ እቲ መልሲ ንስማዕ። European development policy is very much rights-based policy or human rights-based policy. And we accompany all of our development projects with a strong policy dialogue and political dialogue with our partner countries. So human rights, rule of law, good governance, democratic values are part of our policy dialogue, political dialogue with partner countries. But we do not, of course, have a direct conditionality link. It's a kind of a joint effort to reach the higher level of development together with a higher level of human rights, respect of human rights. But for example, if the European Union's own human rights reporting found serious violations, surely that demands a bit of a rethink on the strategy, the development partnership that we've been discussing. We have instruments, we have a policy, we have even formal legal documents, international agreement like Cotonou Agreement with African, Pacific and Caribbean countries where there are provisions on, I would say. So እንታይ ይብላ ኣሎ? Of course እቲ ንሕና ንህቦ ሓገዝ ኤውሮጳውያን ኣብቲ ቫልዩስ ናትና፣ ኣብቲ ክብርታት ናትና፣ ሰብኣዊ መሰላት፣ ዲሞክራሲ፣ ፍትሓዊ ኣገባባት ንክህሉ፣ እዚ ኣብቲ ናትና መስርሕ ንኣምነሉ መሰረት ናትና እዩ። እንተኾነ ግን ነዚኦም ነጥብታት እዚኣቶም ነዚ እዝን እዚ እንተዘይገበርካ ኣይንህበካን ወይ ኣይንሰርሕን ኢና ዝብል ኮንዲሽናሊቲ ኣይኮነን ወይ ከም ቅድመ ኩነት ኣይኮንና ንሰርሖ ይብል ኣሎ። ብፍላይ ምስ ሩዋንዳ ምስ ፕሬዚደንት ክዛረብ ኣብ ዘለዎ ስለ ዝዛረብ ዘሎ። ስለዚ ንነፍሲ ወከፍ ሃገር እዝን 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 እቲ ነጥብታት ንክሕሎ ንክግበርን ንጉስጉስን ንፅዕርን እኳ እንተኾንና ነጥቢ ብነጥቢ ግን ኣፈራሪምና ኣይኮንና ንገብረሎም ይብሎ ኣሎ። ንስኻ ግን እንታይ ትብሎ ኣላ? እዚ ግህሰት ተተገይሩ ኸ ወይ እንተዘይተሃልዩ ኸ ነቲ ናትኩም ኣበርክቶ ብኸመይ ክፀልዎ ኽእል ኢላ ተመላሊሳ እያ ትሓቶ ዘላ። ንሱ ግን ተመሳሳሊ መልሲ ይህባ ኣሎ። Suspending aid programs in case of really serious human rights abuses. But in many cases, we see that we can really run the both track of improving development and improving human rights scene in partner countries. When it comes to Rwanda, I would say that I always say, not only because I'm sitting here with the president of Rwanda, but I always give Rwanda as an example what could be done in development efforts within one generation. Economically? Well, generally, economically, politically, in terms of stability of national reconciliation, because it's been only 25 years that the genocide against the Tutsi happened in Rwanda. These were the darkest hours of history, actually. We were just together in April on commemorating 25th anniversary of genocide against the Tutsi. So So እንታይ ይብላ ኣሎ? This is crazy. ተገርም እያ። ፕሊዝ ላይክ ግበሩ ነዚ ቻነል፣ ኣብ ካልኦት ክትበፅሕ ድማ ሓግዙ። እንታይ ይብላ ኣሎ መስለካ? እንታይ ኢልዋ? ንሕና ኣብ ኩሉ ነገር ኣብ ሲሪየስ ሰብኣዊ መሰላት ወይ ገለመለ ኣብ ዝጓሃሰሉ ነቲ ሓገዝ እንገብሮ ጠጠው ከነብሎ ንኽእል ኢና። ስለዚ ሰብኣዊ መሰላት፣ ፅቡቅ ነገር፣ ምሕደራ ዲሞክራሲ ገለመለ ኣገዳስነት እዮም። ኣብ ሩዋንዳ እንተተመሊስና፣ መራሒ ናይ ሩዋንዳ ኣብዚ ስለ ዘሎ፣ ሩዋንዳ ሓንቲ ካብተን ፅቡቅ ኣብነት ናይ ምዕባለን ንድኽነትን ኣብ ሓፂር ግዜ ኣብ ሓደ ጀነሬሽን ኣብ ሓደ ወለዶ ካብ 94 ክሳብ ሕጂ ኣዝዩ ቅልጡፍ ዝኾነ ዕቤት ክትገብር ዝኸኣለት ምስ በለ እንታይ ኢላቶ? ኣብ ቁጠባ ማለትካ ድዩ ኢላቶ። ኣብ ቁጠባ ዘይኮነ ኣብ ፖለቲካ ኣብ ኩሉ ፅላታት ለውጢ ትገብር ዘላ ሃገር እያ። ስለዚ ትማል ትማል እዩ እቲ ሰብኣዊ መሰላት ተገይሩሉ፣ እቲ ጀኖሳይድ ተፈፂሙ ነይሩ። ካብኡ ወፂኣ እዛ ሃገር እዚኣ ኣብ ከመይ ደረጃ በፂሓ ኣላ? ፅቡቕ ኣብነት ኢና ንጥቀመላ እናበለ ፅቡቕ ዝኾነ መልሲ፣ ነቲ ንሳ ተበግሶ ዘላ ሓሳብ ዝቆፂ ገይሩ መሊስላ ኣሎ። ናይ ሩዋንዳ ኸ እንታይ ክብል እዩ ንስማዕ ሕጂ። Departing from that point of history, such a tragical one, and coming to the present level of development of overall situation in Rwanda is example. It's exemplary. Let me say something to that, because I think this kind of discussion, which has gone on for a very long time around, sounds a bit cynical in a sense. In fact, it's like the tragic situation of 1994 isn't considered even a violation of human rights. It has now gone into the background. Those who are responsible for it, those who are associated with it, are now talking about something else. According to them, the situation in Rwanda is that of human rights violation, even more than that tragic situation. Wow, this is the thing. እንታይ ኢልዎም እስከ? ኩልፍ ኣቢላት እዩ። ኣብ መጀመርያ ብዛዕባ እዛ ኣርእስቲ ክትዛረብዮ ዘለኺ ብግምጥልሽ እንድዩ፣ ኣዝዩ ዘሕዝን ድማ ይብላ ኣሎ። እሱ ድማ ብዛዕባ ሰብኣዊ መሰላት ትዛረብ ኣለኺ። እቲ ናይ ሩዋንዳ ኣብ 1994 ዘጋጠመ ጃምላዊ ህልቂት ዝፈፀሙ ኣካላትን ኣብኡ ዝተሳተፉን ልዕሊ ኩሉ ድማ ዓይኖም ዓሚቶም ዝኸዱ ሎሚ ተገምጢሎም ናይ ሰብኣዊ መሰላት ተጣበቕቲ ኮይኖም ይመፁና ኣለዉ ኢልዋ። እቶም ንዑ ዝገበሩ ነዚ ነገር እዚ እናፈለጡ ዘፅቀጡ ህዝቢ ክሃልቕ ከሎ ዝርእዩ ዝነበሩ ኣብ ድሕሪት ኮይኖም ሎሚ ቅራፍ ዕንጨይቲ ወዲቑ ዶ ገለ ከምዚ እናበሉ ንክዛረቡ ከይሓፈሩ ተጣበቕቲ ናይ ሰብኣዊ መሰላት ኮይኖም መፂኦምና ኣለዉ ይብላ ኣሎ። And this is the harsh truth ኣብ ቅድሚ ዓይኖም የንቁሮም ኣሎ። ምክንያቱ ሩዋንዳ እዚ ኩሉ ኣሽሓት ሰብ ክመውት ከሎ ኤሮጳውያን ይዕዘቡ ነይሮም እዮም። ተሳተፍቲ እውን ኣለዉ። ብድሕሪት መን እዩ ነቲ ኩነታት ከምኡ ገይርዎ? ኤሮጳውያን እዮም ነይሮም። ኣፍሪቃውያን ንሓድሕዶም ከምዚ ክኾኑ ካብ ነዊሕ ዝተሰርሓሉ እዩ ነይሩ። እታ ነጥቢ እውን ኩላ ኣቀራሪቦማ ስለ ዝፀንሑ፣ ኢቭን ኣብቲ ጃምላዊ ህልቂት እውን ተሳትፎ ናይ ፀዓዱ ብዙሕ እዩ ነይሩ። ስለዚ ንሶም ዝፈፀምዎ፣ ነቶም ከምኡ ዝገበሩ፣ ኣብ ቤት ፍርድን ዝግባእ ስጉምቲ ዘይገበሩ፣ ነቶም ስቕ ኢሎም ዝዕዘቡ ዝነበሩ፣ ዘይተዛረበት፣ ነዚ ሎሚ ነቲ ካብቲ ጃምላዊ ህልቂት ድሒኑ ደማዊ ምፍሳስ ዝነበሮ ዕርቅን ሰላምን ሪኮንሲሌሽን ገይሩ ንሃገሩ ናብ ዝለዓለ ደረጃ ዝበፅሕ ስለ ዘሎ ንክወቕሱ ፀገም ከም ዘይብሎም። ኣብ ብራስልስ እዮም ካ ዘለዉ። መበገሲ ናይቲ ፀገማት ድማ ቤልጅም እያ ነይራ። ስለዚ ገለ ካብቶም ኣብቲ ፀገም ኢድ ዝነበራ ሃገር ቤልጅም እያ። ንቐፅል ንስማዓዮ። መሊሱ እዩ ኣብ ገፆም ክምልሰሎም። I think that's what we are talking about. So Just for example, there was just a moment, let me Amnesty say International something. wrote a report in the lead up to the 2017 election that talks about opposition politicians, journalists, human rights defenders being jailed, physically attacked, even killed, I think you're interested in forced just into exile or asking silence. So just human interested in I think you're your interested in idea of that assessment of your raising your country. views to the audience so that you influence them by Well, what the you're European asking. Union Why don't sees you itself very listen to much the as an answers? exporter of human rights and a defender of human So rights. why can't you let me answer I'm very interested in your Otherwise, answer. you are going to ask and then answer yourself I'm very at the interested same in your time. answer. I'm giving you some context No, on but why I'm asking. you're asking and giving answer at the same time. So So please tell me, what do you make of this assessment? So ሓደ ኣብ ተራ ኮሚኒኬሽን ናይ ዓለም ፕሬዚደንት ክዛረብ ከሎስ ከተወድኦ ክትክእል ኣለካ። ብርግፅ እዚ ዝገብርዎ ዘለዉ ዲስሪስፔክት ንግለሰብ፣ ዲስሪስፔክት ንፕሬዚደንት ናይ ሃገር ድማ ዲስሪስፔክት። I am very, very sure እቲ ኤውሮጳዊ ኮሚሽነር ፅቡቅ ከም ዘይተሰምዖ። There is nothing like human rights minus these things we are talking about. It's just ridiculous because there is nothing like human rights minus these things we are talking about. What we are talking about in terms of development, these are human rights. Development, schools, education, health, and food security. And, you know, when you see now the level of poverty has decreased almost by 60%. So these people, these human beings with improved lives and participating in that themselves to improve their own lives, gets lost in what the whole list you've been spelling out as if, you know, what is in Rwanda is really hell. In fact, forgetting the hell that we have gone through, that we stood against and sorted out when you were there just talking about more or less nonsense. Because Do you reject the accusations, for example, It's from Amnesty rubbish, International? absolute rubbish. You reject that? Rwanda is completely different from what it was 25 years ago. In fact, maybe you need to be looking around in Europe. You are violating people's rights. ሕጂ ኣብ ዓይና መፂዋ። እንታይ ይብል ኣሎ? መጀመርያ ሰብኣዊ መሰላት ትብልዮ ዘለኺ ኣይተጋህሱን ዲኻ ትብል ዘለኻ ኢላቶ። ያ ብርግፅ ዝተጋህሰ የለን። ምክንያቱ እዚ ኩሉ ሰብ ካብ ድኽነት ተገላጊሉ፣ ካብ ዓዘቕቲ ሽግር ወፂኡ፣ ካብ ድንቁርና ወፂኡ፣ ቁጠብኡ ይመሓየሽ ኣሎ፣ ናይ ጥዕና ዕድላት ረክብ ኣሎ፣ ከምዚ ይረክብ ኣሎ ክንብል ከለና እዚ እቲ ሰብኣዊ መሰላት ዝበሃል ይብላ ኣሎ። እቲ ንስኺ ትዛረብዮ ዘለኽን ክስቶ ከምዚ ኮይኑ፣ ክስቶ ከምዚ ኮይኑ ዘይኮነ፣ እቲ ኣሽሓት ህዝቢ መሰሉ ዝረጋገፀሉ እዚ ቁፅሪ ኣይኮነን። እዚ ታራ ሂዎ ዘሎ ከማኺ ሰብ እዩ። ናይ መግብን ናይ ማይን ናይ ሕክምና ናይ ትምህርትን ፀገም ዝነበሮ ዕድላት ረክብ ኣሎ። እዚ ህይወቱ ይቕየር ኣሎ። ስለዚ እቲ ድኽነት ነጥፍእ ኣለና። እዚ እቲ መሰረታዊ ሰብኣዊ መሰላት ንዑ ድማ ነቐንዕ ኣለና። ኣክንዲ ሓደ ክልተ ጌጋታት ረኺብኩም ነቲ ሽም ናይቲ ሃገርን ነቲ ኣካይዳ ናይቲ ሃገርን ከተቋናፅቡን ከተካፍኡን ሒቕ ትብሉ፣ ነቲ ዝግበር ዘሎ ሰናይ ነገር እንተትሕግዙን እንተ ሕማቕ ክትርእዩ ክትነቕፉ ደሊኹም ከዓ ነቲ ትኽክለኛ ሕማቕ ንኣሽሓት ህዝቢ ዝቐዘፈ ዝፈጠረ ንዑ ክትነቕፉ፣ ነቶም ንዑ ዝገበሩ ናብ ሕጊ ክተቕርቡ ምተገባኣኩም ይብላ ኣሎ። ንቐፅል ሕጂ። When we have this problem of people being bundled and sent back to sink in the Mediterranean and so on, and so many people being mistreated in your own countries, why don't you talk about your human rights and stop just offloading everything? Well, this is a ከምኡ እውን ራይዋ ሕጂ እንታይ ኢልዋ? ካልእ ካብዛ ሰብኣዊ መሰላት ክትዛረቢ ከለኺ እዚ ኩሉ ሰብ ኣብ ባሕሪ ተሸጊሩ ህይወቱ ከፊእዎ ጠጠው ኢሉ ዘሎ መርከብ ንኸይትረዱ ኣብ ባሕሪ ክንደይ ሰብ እጥሕል ኣሎ፣ ክንደይ ሰብ ንኽምለስ ግደድ ኣሎ፣ መፂኡ ክንደይ ሰብ ኣብ ሕማቕ ሽግራት ኣሎ። ስለምንታይ ናይ ኤውሮጳ ሰብኣዊ መሰላት ግህሰት ብዛዕባኡ ክትዛረቢ ዘይትመርፂ ወይ ብዛዕባኡ ኣፎም ክትኮኑ ዘይትፍትኒ? ሰብኣዊ መሰላት ናብ ናትና ጥራይ ካብ ትጥምቱ ኣብቲ ኣፍ ደገኹም ዝግበር ዘሎ፣ ኣብ ውሽጢ ዓድኹም ዝግበር ዘሎ ንዕኡ ክትዛረቡሉ ኸ ትመርፁ ዶ ይብላ ኣሎ። ሕጂ ስምዕዋ እንታይ ክትብል እያ። And stop just offloading everything. Well, this is a development conversation, so No, in the it's context not. of development. You are not the one to determine what conversation or what points to raise in any conversation. We are asking questions. This is what I'm saying. You are asking questions and you are giving yourself answers. Well, Commissioner Mimica, just in the context እዚ ብዛዕባ ምዕባለ ንዝምዕብላ ዘለዋ ሃገራትን ብዛዕባ ምዕባለ ኢና ንዛረብ ዘለና። ናይ ዝማዕበላ ጉዳይ ኣይምልከተንን እዩ ወይ ኣይንዛረበሉን እያ ትብል ዘላ። ብካልእ ኣዘራርባ፣ እቲ ኣዘራርባ ናታ ኮምፕሊትሊ I think ኣብ ካልእ ሶሻል ሚድያ እውን ከይድኩም ረኣይዎ፣ ሰብ ኩሉ ኮምፕሊትሊ ጸሪፍዋን ነቒፍዋን። ምኽንያቱ እቲ ሌቨል ኦፍ ሓደ እቲ ትሓቶ ዘላ ኤክሰፕሽናል ሕቶታትን ኤክሰፕሽናል ኬዝስን እዩ። ክትሓትት ከለኻ ብሓፈሻ እታ ሃገር ኣበይ ትኸይድ ኣላ ክትሓትት ከለኻ ብሃናጺ መንገዲ ክትሓትት ትኽእል። ግን እዚ ግን እቲ ኣጀንዳ ናይ ምዕራባዊ ዓለም the same እዩ። ንዝኾነ መራሒ ናይ ኣፍሪካ ከመይ ጌርካ ብዓይኒ መርፍእ ትሕልፎ፣ ንነፍሲ ወከፍ ዝተጋህደ ከመይ ጌርካ ኣብ ዓዶም ግን መዓት ሽግራት ከለዎም ንዕኡ ክሳዕ ክንዱ ከምዚ ገይሮም ኣብቲ ፓብሊክ ዓበይቲ ሚድያታት ኣይነቕፍዎምን እዮም። እዚ ድማ እቲ ዳብል ስታንዳርድ ዝበሃል። Of development, how much is the European Union tracking on human rights? As I said, it's not explicitly one of the UN Sustainable Development Goals. Yeah, one of the last 17 development goals is about peaceful societies, stable societies, which includes also the respect of all of human rights, of all of the democratic values, rules of law. So therefore, we really, as I tried to explain, we have this comprehensive approach where we would like to discuss, to talk to our partner countries on all levels of political dialogues. Yes, human rights, respect of human rights is part of this political dialogue, but our development cooperation is a part of our overall partnership with each and every country. So it should be taken together, and we are doing it together in a dialogue, in a conversation, in a very open and clear interlinkage between the two aspects of And you really need to stop this superiority complex. እዚኣ ጽንሕ ኢልና ክንሪኣ ኢና። It's really, really crazy። እንታይ ኢልዋ? ኦኬ፣ እቲ ናይ ዴቨሎፕመንት ገለ ንብሎ ዘለና ኩሉ ዋላ እቲ ሰብኣዊ መሰላት እውን ኣብኡ ዝኣተወ እዩ። ብሓፈሻ ኣብ ግምት ንእትዎ ኢና። ንሳ እንታይ ትብሎ ኣላ? እቲ ናይ ሰብኣዊ መሰላት ምጉዳል ክሳብ ክንደይ ኣብቲ ዴቨሎፕመንት ጎልስ 17 ጎልስ ዘለኩም ክሳብ ክንደይ ኣገዳስነት ንሱ እንተተኣልዩ ኸ፣ ዳርጋ እቲ ትፈጥሮ ዘላሲ ኣብ መንጎ ኤውሮጳዊ ሕብረት ነቲ ፋንድ ዝገብር ዘሎ ሓገዝ ንሩዋንዳን ኣብ መንጎ እቲ ሩዋንዳዊ መራሕን ዘሎ ጋፕ ፈጢራ ነቲ ፋንዲንግ ጠጠው ንምባል ዘቕንዐት እያ ትመስል ዕላማ ናታ። ብርግጽ ናትኩም ርእይቶ፣ ናትኩም ሓሳባት፣ ናትኩም ትዕዝብቲ እውን ኣብ ኮሜንት ሰክሽን ግደፉ። ግን ትኽክለኛ ሕጂ ግን ፖል ከጋሜ ተጸሪቡ ክወርዳ እዩ ከም ብሓድሽ። ኣብዚኣ እታ ቀንዲ ተገርም ዘላ። ፕሊዝ ላይክ ግበሩ ነዚ ቪድዮ። Clear interlinkage between the two aspects of And you really need to stop this superiority complex nonsense about human rights. You think you are the only ones who respect human rights, or others it's about violating human rights. No, we've fought for human rights and freedoms of our people much better and more than anyone, including you people who keep talking about this nonsense. Where we have taken our country from and where it is now speaks for itself. The rest of this This is the most brutal ገጽ ንገጽ ዝበላ። ካልኣይ ድማ እዚ ትዕቢት ናይ ሂውማን ራይትስ፣ ሰብኣዊ መሰላት ልዕሊ ካልኦት ከም ትፈልጥዎን ተኽብርዎን ኮይንኩም ዝስምዓኩም ልዑልነት ወይ ከዓ ሱፕሪዮሪቲ ኮምፕሌክስ ክትጉሕፍዮ ኣለኪ ኢልዋ። ምኽንያቱ ሰብኣዊ መሰላት ንስኹም ጥራይ ኣይኮንኩም ትፈልጥዎ። ንሕና ንሰብኣዊ መሰላትናን ንህዝብናን ተቓሊስናሉ ኢና። ንዕኡ ኢና ተቓሊስና ክሳብ ሕጂ ንቃለስ ዘለና። እቲ በፂሕናዮ ዘለና ደረጃ ለውጢ ናይ ሕብረተሰብና ድማ ባዕሉ ንሱ መልሲ እዩ። ንስኹም ስለ ዝበልኩም፣ ንስኹም ስለ ተጣበቕኩም፣ ንስኹም ስለ ዝሓተትኩም ኣይኮነን። እንታይ ማለት እዩ? He is confident። ኤውሮጳዊ ሕብረት ንኽልምን ዘላምጥ ሰብ ከም ዘይኮነ። ክትሕግዙ ትኽእሉ ኢኹም። የስ፣ ንክንሕገዝ ሬዲ ኢና። ክብርናን እንታይነትናን ዲግኒቲ ናትናን ጉሒፍና ኣይኮናን ግን ሓገዝኩም ንደሊ። ትዕቢት ናትኪ ኣብ ቦርሳኺ ምለስዮ እዩ ዝብላ ዘሎ ቃል ብቓሉ ማለት እዩ። ከምዚ ዓይነት መልሲ ድማ ነዞም ምዕራባውያን ጋዜጠኛታት ኣብ ልዕሊ ኣፍሪቃውያን መራሕቲ ኩሉ ግዜ ከም መፅረቢትን ላማን ካራን ኮይኖም ዝመፁ ከምዚ ዓይነት ግብረ መልሲ ኣዝዩ ኣገዳሲ ኮይኑ ይስምዓኒ። ግን ከምዚ ክትምልስ ከለኻ ብተግባር ኣብ ዓድኻ ንህይወት ናይ ዜጋታትካ ዝቐየርካ እንተኾይንካ ድማ ዝበለፀ ድምፅን ዝጎልሐ ድምፅን ይኸውን ማለት እዩ። Stories just comes from this complex. You know, these two worlds where there are people who know anything, everything about human rights and all kinds of things, and another world where people are just people who don't know. But these are our human rights. It's not, when we respect the things we respect in our countries, it's not for you, it's not for anybody else, it's for ourselves. Is it not universal rights? So you don't sit there. You don't, yes, it is universal, but you don't sit there. If it is universal and you believe it, then you don't become the judge yourself. You don't start telling the others what to do, what they should not do, or that what they are doing is not to your satisfaction. Who are you? Well, I'm not sure if we're talking about me personally. Well, you are the one actually raising these questions. So I think you better interpret it properly so that ጽቡቕ ገይሩ መልሲ ሂብዋ። ካልኣይ ድማ እቲ ብዛዕባ ሂውማን ራይትስ ከምዚ ንስኻትኩም ዝያዳ ትፈልጥዎ ንዓኹም ዝያዳ ዝቐርብን ጌርካ ኣይትቕረብዮ። እዚ ትዕቢት እዩ ይብላ ኣሎ። ተወሳኺ እቲ እኮ ሰብኣዊ መሰላት ግን ዩኒቨርሳል ዓለም ለኻዊ እኮ እዩ ትብላ ኣላ። ኤግዛክትሊ፣ ናይ ዓለም ለኻዊ ሰብኣዊ መሰላት ተኮይኑ መን ዳኛ ገይርኪ እስኺ? ንሕና ሰብኣዊ መሰላት ንዓና ከም ዝመስለና ንገብሮ ኣለና። ንዕጋበት ናትኪ ወይ ናይ ክስቶ ኣይኮና ንገብሮ ዘለና። ንዓና ብዘዕግብን ብዝሰርሕን መንገዲ ንገብሮ ኣለና። ስለዚ ዳኛ ዝገበረኪ መን እዩ ምስ በሎ፣ ኖ፣ ውልቀ ብግሊ ትውሰዶ እኮ ፐርሰናል ኣይኮነ ኢላት። ኖ፣ ፐርሰናል እዩ። ንስኺ ክትዛረብዮ ዘለኺ ንስኺ። ስለዚ ዝኣክል መጽናዕትን ዝኣክል ምድላውን ክገብር ዝግባእ ንስኺ ኢኺ ይብላ ኣሎ። ምክንያቱ ካብ ኣፋ ዝወፅእ ሕጂ ክትሃድም እያ ትፍትን ዘላ። It is well understood. Okay. I could see you are asking the questions in a manner that you want to influence the ones listening to us. But that's not correct. Okay. I'm raising it once again in the ብሪሊየንት። እቲ ኩሉ ትዛረብዮ ዘለኺ ድማ ዕላምኡ ንጹር ኢልዋ። ንዓይ ንቻለንጅ ንምግባር ኣይኮነን። ነቶም ዝሰምዑ ዘለዉ ብዛዕባ ሩዋንዳ ዘለዎም ስእሊ ኢንፍሉወንስ ወይ ከዓ ንዓታቶም ንኽትጸልዊ ኢልኪ ኢኺ ነዚ ሕቶን ነዚ ኣርእስታትን ተምጽዮ ዘለኺ። ስለዚ ንዓኺ ክምለሰኪ ዝግባእ ብመንገድኺ ድማ ነቶም ደረኽትኺ ይብላ ኣሎ። ኣፍሪካ ብዝመስላ መንገዲ፣ ንዓዓ ብዝጠቅም መንገዲ፣ ንዓዓ ከርብሕ ብዝኽእል መንገዲ ትጓዓዝ ዘላ ኮንቲነንት እያ። የስ ጉድለታት ኣለዎም፣ የስ ጸገማት ኣለዎም። ከም ካልኦት ህዝቢ ኣብ ዓለም ዘለዉ ናታ ጉድለት ናታ ጸገም ክትእርም ትኽእል እያ። መራሕቲ ናይ ኣፍሪካ ቅዱሳን እዮም፣ ዝበለጹ እዮም፣ ዴሞክራሲያውያን እዮም፣ ፍትሓውያን እዮም ንብል የለናን። ናይ መን ከምኡ ኮይኖም? ነፍሲ ወከፍ ጉድለት ኣለዎ። ናይ ኣሜሪካን ናይ ኤውሮጳን ዲሞክራሲ ልዕሊ 100 ዓመት ዝወሰደ እዩ። እዚኦም ሃገራት ኣፍሪካ ነዚ ፕሬዚደንት ናይ ሩዋንዳ ትዛረበ ዘላ 94 ካብ ጃምላዊ ህልቂት ኣማኢት ኣሽሓት ሰብ ብኻራን ብጥይትን ዝሞተሉ ድሕሪኡ ዝመፀት ሃገር እዩ ዝነድቕ ዘሎ። ጌጋ እንተገበረ የስ ክገብር ይኽእል፣ ጉድለት ተለዎ እወ ክገብር ይኽእል። ግን ብርግፅ ጉድለቱን ፅቡቕን ኣመዓራሪኻ ርኢኻዮ ግን ሃገሩ ህዝቡ ካብ ኣደዳ ድኽነት ንላዕሊ ብፅሒዎ። ከምዚ ዓይነት ለውጢ ንሕብረተሰብ ገይሩ ገለ ጉድለታት ተሪኢኻ ኣነ ይቕበሎ እየ። ኣነ ከም ጆርጆ ጉድለታት ናይዚ መርሕነት ናቱ I accept it. No problem. ፐርፌክት ዝበሃል ስለ ዘየለ። ምስ መን ተወዳድሮ ኣላ? ናይ 200 ዓመት እታ ኣሳ ኮፍ ኢላትሉ ዘላ ቤልጅም ግን ልዕሊ ሚልዮናት ሰባት ዝቐተለ ንጉስ ዘለዎም እዮም። ኣብ ኣፍሪቃ ማለት እዩ። ነፍሲ ወከፍ ሃገር ኤውሮጳ ድማ ኣብ ደም ናይ ኣፍሪቃውያን፣ ረሃፅ ናይ ኣፍሪቃውያን፣ ጸጋታት ናይ ኣፍሪቃውያን ዝደየበ ሃብቲ እዩ ዘለዎም። ንዓታቶም ኣብኡ ኮፍ ኢሎም ብኡ ሓሊፎም ንዑ ረሲዖም ነቲ ታሪኾም ነዚ ህዝቢ ሃገሩን ሕብረተሰቡን ክቕይር ብዝመስሎ ዝፅዕር ዘሎ ንዑ ከቋናፅቡ እዮም ዝውዕሉ። ምክንያቱ ኣፍሪቃ ከም ትምዕብል ስለ ዘይደልይዋ ንዝማዕበለት ሃገር ድማ ፋሕ ክብላ ጥራይ ዝደልዩ እምበር ንላዕሊ ገዛ ክመፁ ዝደልዩ ኣዝዮም ውሑዳት እዮም። ስለዚ we have to be very, very careful and ብጥንቃቐን ብንቅሓትን ክንጥምቶ ዘለና ኩነታት ናይ ዓለም ኢና ዘለና። እዚኣ ድማ እየ ክብለኩም ደልየ። እዛ ቪድዮ እንተፈቲኹማ ፕሊስ ላይክ ግበርዋ። ናትኩም ርእይቶ፣ ናትኩም ሓሳባት፣ ናትኩም ሕቶታት፣ ነቐፌታ ዝጎደለ እንተሎ ብሃናፂ መንገዲ ኣብ ኮሜንት ግደፍዎ እናበልኩ ነዛ ርእሲ ብዚ ክውድየ። ኣብ ካልእ ስራሕ ክሳብ ንራኸብ ፀፅቡቑ። ቻው። ንፈልጥ ዶ ንቻይና ኣብ መጀመርያ 80ታት ቻይናውያን ኣብ ስደት ዝነበሩ እቶም ቀንዲ መበገሲ ናይ ዕቤታ ከም ዝኾኑ? ብኸመይ እንድሕር ኢልኩም፣ መጀመርያ ነፍሲ ወከፍ ቻይናዊ ኣብ ስደት ከሎ ገንዘቡ ብኣገባብ ሒዙ ኣብ ዘየድልዮ ከይሓሸሸ ኣኪቡን ኢንቨስት ክገብር ስለ ዝጸንሐ፣ ኣብ 80ታት እቲ ቁጠባ ክቕየር ምስ ጀመረ ኩሉ ገንዘቦም ንቻይና ኢንቨስት ገይሮምላ። ናይ ደገ ሓይሊ እውን ኣየድለየን። ካልኣይ ድማ ናይ ቢዝነስ ኣምር ስለ ዝነበሮም፣ ቢዝነስ ስለ ዝፈልጡ ዝነበሩ፣ ኣብ ዓዶም ከይዶም ሎሚ እቲ ዝበለጸ ቢዝነሳት ናይ ቻይና ቻይናውያን እዮም ዝውንንዎ። እቲ ሳልሳይ ድማ ንነብሶምን ንደቆምን ኩሉ ግዜ ኣብ ትምህርቲ ኣተኲሮም ስለ ዝኸዱ ዝነበሩ፣ እቲ ዘድሊ ክእለት ካብ ኤውሮጳውያን ኣሜሪካውያን ብቐሊሉ ኣብ ሓጺር ግዜ ተማሂሮም ንኤውሮጳውያን ንኣሜሪካውያን ክመርሕዎም ጀሚሮም ኣለዉ። ካብኣቶም ተማሂርና ሕብረተሰብና ንኽንሃንጽ ክንብገስ ኣለና። ንዑ ክሕግዝ ዝኽእል ብዓቕመይ ዘዳለኹዎ ኮርስ ኣለና፣ ንጠቐመሉ እብለኩም። Thank you very much.